punya kok. Emang iya, Mbak. Tapi saya kagak butuh. Nah, Mbak. Mbak tawarin aja nih, Yanto. Apaan, Bang Ojak? Mas mau bikin kartu kredit? Hah? Kartu kredit? Maaf, bukannya saya kagak mau. Masnya nggak butuh juga? Bukan saya nggak butuh, saya belum kerja. Ojak, Mas. Ayo, coy. Halo, Min. Sama saya aja, Pak. Cuy. Pur. Piye toh yo, yo Pak Eji ngagetin aja. Iya, maaf dah. Kenapa? Kagak apa-apa, minum dah kopi lu. Gak mau ntar dikagetin lagi. Kagak. Gue nitip warung bentar ya, gue mau ngambil air bersih. Nitip terus, ntar lama-lama saya yang jualan Pak Ji. Lah jangan, kalau lu yang dagang kopi, gue makan apa? Makan gorengan. Eleh-eleh Tis. Biar kita cuman makan singkong rebus, tapi rasanya meni mantepnya. Iya Pak, tapi maaf ya Pak, cuma singkong rebus. Maklum, udah tanggal tua. Ulu, kamu temen kayak karyawan aja ngomong tanggal tua segala. Emang ngaruh? Ngaruh atuh Pak. Ngaruh apa nyari kamu? Pak, kalau tanggal muda, orang-orang masih pada naik ojek. Kalau udah tanggal tua mah, orang-orang milih jalan kaki, Pak. Uangnya udah pada tipis. Oh, seperti itu. Seperti itu. Ada berapa? Ada 13 sepeda motor, Bos. Dikit amat. Coba lo pikirin gimana caranya biar parkiran kita lebih banyak yang datang. Bagaimanakah caranya, Bos? Gua kan nyuruh lo mikir. Iya, Bos. Maafkan saya, Bos. Soalnya saya jarang berpikir, Bos. Bukannya tukang ojek? Iya, Bang. Motornya mana? Lagi saya masukin bengkel, Bang. Haji Sodik mana? Masuk bengkel. Ngambil air maksud saya. Ngopi, Bang? No. Udah cukup kopi kemarin. Mau teh aja. Masya Allah. Minum atuh, Pak. Ulu, Entis. Pakai air putih atuh, ini mah sama air kopi mah panas lagi. Ah. Permisi, Pak. Iya. Mohon maaf, apakah Bapak hendak memarkir motor? Iya. Jika Bapak hendak memarkir motor, di sana saja, Pak. Hah? Di mana? Di sebelah sana, Pak. Tapi kantor saya dekat sini. Oh, demikian. Tapi tidak masalah kan, Pak, kalau parkir motornya di sebelah sana? Ya udah deh. Silakan. Parkir di sebelah sana ya, Pak. Hati-hati, Pak. Motornya diganti aja. Di Singapura tuh nggak ada sebanyak motor kayak di Jakarta. Masa? Semua orang tuh naik angkutan umum. Taksi, bis. Terus tukang ojek pada kemana, Bang? Singapura mana ada tukang ojek. Iya. Teh lu siapa yang bikinin? Bikin sendiri, Ji. Udah bayar kopi belum? Belum. Nih, kopi sama teh sekalian. Gorengan, Bang. Ini, Pak. Minum lagi, Pak. Iya. Terus. Habisin. Alhamdulillah. Ele-ele kamu juga, Tis, harus banyak minum air putih. Iya, Pak. Bapak juga jangan lupa. Ini kan Bapak lagi minum air putih. Bukan, Pak. Jangan lupa kopinya diminum juga. Oh, iya. Kopi atuh, Ji. Iya, bentar ya, Jak. Lu telat dikit lu, Jak. Emang apa? Iya. Tadi si Ramli kemari. Traktirin si Purnomo. Ah. Mau kemana lu? Kagak jadi kopinya. Ramlinya kagak ada. Iya. Gimana sih lu? Kopi gua udah bikinin. Canda, Pak Haji. Update status @pangkalan ojek sepi huf WK. Saya boleh numpang duduk? Iya. Boleh. Duduk, Neng. Makasih. Saya mau. Oh, mau apaan ya, Neng? Kopi apa teh manis? Enggak, ini mau menawarkan kartu kredit. Iya. Kartu kredit? Iya. Telepon siapa, John? Mimin, coy. Mimin kenapa? Nggak tahu. Nggak tahu. Kenapa nggak tahu? Kan belum diangkat, coy. Maksud saya, kenapa kamu nelpon si Mimin? Ya nggak kenapa-napa. Kalau nggak kenapa-kenapa, kenapa kamu nelpon si Mimin atuh Sujono? Cuy, John aja dong, cuy. Iya, John aja. Kenapa kamu nelpon? Ya terserah aku dong, cuy. Ya, Mas, gimana, Mas? Banyak keuntungannya loh. Bukannya saya kagak mau, kan tadi saya udah bilang. Saya kagak butuh, Mbak. Saya cuma tukang ojek. Pak Haji kali tuh mau. Iya. Gua bakal apaan? Gua cuma dagang kopi. Siapa aja boleh punya kok. Emang iya, Mbak. Tapi saya kagak butuh. Nah, Mbak tawarin aja nih Yanto. Apaan, Bang Ojak? Mas mau bikin kartu kredit? Hah? Kartu kredit? Maaf, bukannya saya kagak mau. Masnya nggak butuh juga? Bukan saya nggak butuh, saya belum kerja. Ojak, Mas. Ayo, coy. Halo, Min. Sama saya aja, Pak. Cuy. Ya udah, Mah. Papa jalan dulu ya. Ya, Papa hati-hati ya. Mudah-mudahan jualannya laku. Amin. Terus ingat, jangan lirak-lirik cewek lain. Iya. Bur! Cang Ijo! Bur! Cang Ijo! Makasih ya, Mas. Sama-sama, Mbak. Laku, Man. Alhamdulillah, Det. Tumben lo berangkat pagi-pagi banget. Ya, namanya juga orang cari nafkah buat keluarga. Gue dari tadi belum dapet penglaris nih. Masa sih, Det?